Potret geng Nagita Slavina, rayakan birthday trip Marlene Harriman, di kapal pesiar. Pertemanan Nagita Slavina memang sangat luas. Salah satunya adalah Marlene Harriman, makeup artis yang jadi langganan banyak selebriti, termasuk Nagita Slavina sendiri. Belum lama ini, Marlene Harriman berulang tahun, dan beberapa teman terdekatnya merayakan ulang tahun ini dengan berlayar menyewa luksuriah. Marlene Harriman adalah makeup artis yang jadi langganan banyak selebriti, termasuk Nagita Slavina sendiri. Ia dikenal memang memiliki banyak kenalan artis.